Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg nyob rau Facebook los yog txhua leej txhua tus nyob rau Facebook na yom. Ces nej nug kuv tas li hais tias es yog hais tias yus tso ib zaj nkauj no los, muab piv txwv tias peb cov nkauj Hmoob no los yog nkauj Meskas los xij na yom, tiam sis nws los yog tias nws yog cov nkauj uas nyob rau hauv Facebook Reels na yom. Yog tias cov nkauj nyob rau hauv Facebook Reels los yog tias ib zaj nkauj thaum koj tso lawm koj tsis paub tias nws puas tau muaj nyob rau hauv Facebook Reels, tab sis ib sim koj saib tias nws muaj tus singer lub npe thiab nws muaj zaj nkauj lub title nyob rau hauv lawm nej puas tau nyiaj na yom. Ok, ces hnub no kuv los qhia nej qhov no na. Qhov no nws tseem ceeb heev li os, nej cov uas nej xav xav paub nej nug kuv tas li tas li tas li na, ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum pab kuv like thiab pab kuv share thiab comment tias thank you no na. Ok, ces kuv yuav qhia rau nej hais tias nej tso lawm nej tau nyiaj, tab sis mas nej yuav tsis tau kiag tag nrho, nej tau 20% xwb. Ces dua li ntawd no ces lawv muab ib qho faib rau tus tswv uas nws yog tus tswv tso zaj nkauj ntawd los yog tias nws tso tias zaj nkauj ntawd yog nws zaj, ces Facebook Meta tau ib qho thiab. Ces nej tsuas tau 20% xwb na. Ok, nej tau 20% ces dua li ntawd no ces tus tswv tau thiab Meta tau thiab no ces lawv muab faib ua peb qho lawm. Tab sis yog tias koj tso ib qho uas nws tsis muaj lwm tus tswv los tias lwm li no ces yog koj tus kheej ib leeg xwb no ces koj thiab Meta xwb os. Tiam sis yog koj siv cov nkauj nyob hauv Facebook es Meskas cov los xij na, lawv kam nej tso, lawv yeej kam nej tso cov khawv keev los tej no, tab sis cov music uas nej pais nyob rau hauv Reels na yom, es ntawm qhov music search bar los nej mus rau qhov Reels es nej mus tshuj lawv cov music na, yes, nej yeej tau nyiaj na. Qhov no yog qhov 100% confirm rau nej hais tias nej yuav tsis mag restriction, tsuas yog tias tus ntawd yog nej tus kheej thiab yog yam nej ua, tsis yog nej mus nyiag lawv tej leej tus li los es kom lawv muab nej foob na, ces nej ua nej tau nyiaj os. Tab sis mas cov khoom ntawd no ces nej yuav tau 20% xwb os. Lawv yuav muab faib rau tus tswv uas nws tso nws qhov sound los yog nws qhov music ntawd thiab lawv Meta yuav tau ib qho lawm thiab no ces peb tau 20% xwb na. Ces nej xav tias ok, 20% xwb los yeej tau lawm vim rau qhov tias kuv xav siv lawv cov nkauj thiab tsis tag li ntawd los lawv ua ib yam li tam sim no lawv ua ib yam li hauv TikTok lawm na. Lawv ua ib yam li hauv TikTok lawm ces koj siv tau lwm tus li nkauj coj los ua tag nrho, koj try koj tus kheej nyob ntawm tib neeg nyiam tib neeg saib, tab sis lawv muab faib rau koj thiab muab faib rau TikTok thiab muab faib rau tus tswv uas nws tso zaj nkauj ntawd, nws zoo li ntawd na, tus tswv uas thawj thawj zaug nws tso kiag zaj nkauj ntawd lawv yeej qhia tias tus original yog tus tswv no na yom. Ces lawv yuav muab ua li ntawd os. Ces tam sim no hauv Facebook lawv ib yam nkaus os, ces nej yeej siv tau Meskas, Suav, Thaib, Nplog lawv tej nkauj uas nyob rau hauv Reels cov nkauj na, ok, nej siv tau tag nrho li los, tab sis mas nej yuav tau 20% xwb, ok, nej tsis tau tag nrho na. Ces muab piv txwv li hais tias neeg saib koj 100 no ces twb yuav koj tau nyiaj tsawg dua no na, rau qhov tias lawv muab faib rau peb leeg os, lawv muab faib rau tus tswv uas nws tso zaj nkauj ntawd, lawv muab faib rau Facebook Meta thiab lawv muab faib rau koj thiab no yom, tab sis koj tau 20% xwb. Ces muab hais los koj tau 20%, yog 80% ces yog tus tswv thiab yog Meta no mas yom. Feem ntau no ces Meta yog 50, Facebook Meta yog 50 ces koj 20 no ces tus tswv yog 30 los muab hais ntawd. Ces yog nej tias li no los nej txaus siab yeej zoo heev li lawm rau qhov tias yus nyiam siv lawv cov nkauj no yom, no ces siv tau na, ok. Tam sim no cov nkauj Thaib, nkauj Nplog, nkauj Meskas, nkauj Suav, nkauj dab tsi los xij tsuas yog nyob hauv Facebook Reels es thaum koj ua ib zaj video koj mus tshuaj na es nws muaj nyob hauv ces koj siv tau na, tab sis tau 20% xwb os. Koj txawm ua neeg saib coob koj npaum cas los koj tau 20% los ntawm cov neeg saib koj ntawd xwb, dua li ntawd ces lawv muab faib rau tus tswv thiab Facebook lawm ces ok, nej twb yuav siv ces siv tau lawm lauj, zoo kiag li hauv TikTok los tam sim no na, ok. Bye bye, pab like pab share na, muaj dab tsi kuv thiaj qhia nej os.